Aloha mai kākou, he wahi wikiō pōkole kēia e pili ana i ka wehe ʻana i ka pulu niu. ʻAʻole nui nā mea pono ʻo ka lāʻau a me ka niu. ʻO kēia ka ʻō niu, he lāʻau ʻoe kekahi ʻaoʻao, a ʻaʻole pono kēia, akā he kahua kēia no ka ʻō niu. A ʻoi ka maʻalahi inā hiki ke hoʻohui i ka hao. I kekahi mau manawa, ʻano paʻakikī ka wehe ʻana i ka pulu o ka niu. Akā ʻo ka mea nui, e hoʻopaʻa ka niu, hoʻokahi lima ma luna o ka niu a hoʻokahi lima ma lalo o ka niu. A he niu nui kēia a he kanaka haʻahaʻa au. A me ka ikaika, e pahū ka niu ma ka ʻō niu. A laila e hoʻopaʻa ka luna o ka niu a e kaomi iho kou lima lalo. Kala mai. A laila e hana hou. A laila, eia ka niu. No ka haki ʻana o ka niu, Pono e nānā i ke alo o ka niu. A ʻelua ona maka a hoʻokahi ona waha, e like me ke kanaka. Akā, ʻekolu ona kuamoʻo, hoʻokahi ma ʻaneʻi, a hoʻokahi ma ʻaneʻi, a laila ma ʻaneʻi. So pono e haki ke kuamoʻo ma waena o nā maka. A laila hiki ke haki i nā kuamoʻo ʻē aʻe. A pono i kekahi ʻiliʻili, a i ʻole hiki ke hana me ka pahi nui, akā no ka moʻomeheu e hana ana i kēia mea, he ʻiliʻili. A laila, eia ka wai niu. Ua lohe au iā ʻoe ma ke Coconut Wireless Ua lohe au iā ʻoe a me kāu hana a pau Gee, mahalo, a hui hou.